Cardok nilimen dipen rong pi APHLC along nonomat klembom lo pasti kedam tang labang sokar biang long tonomas council election apu taksi kadok avea rat nang kecetu dun kethege ding phan nilitu malong nang litu majak kong horang pen kecenglok kadok kave apor pen kecenglok akhia dat pen nang litum nang ke rap dun apot nang litu phan ke ro alam thesi nili bini than ponik ji lasi ke cheng si alam nili ladak APHLC dipu LSC a committee along alam jai sarpo a hin pen nang litu phan jasemet la dipu LA ang arlo pen ke chenglok along ka prek a LA mate karbiang long adang si APHLC arada phanta ka choro ka pajir alam thesi ke than ponji lasi athepi alama bangke ilitum non labang so election ke damtang election ilitum ke hai adim maklong an ilitum akeng kam pali dam long edlo setame halabang so akeng kam ilitum kapali dam along ilitum aphan bang labang so BJP RSS atum alang litum kece kebe aphan ajakong en pen ilitum aphan nang keberbor i pen joksi labang so adimaklong along pen ilitum aphan nang pachirui nang bor idelo mate ilitum aphan nang terek bor idelo setame ke ong dung arat atum nilitum APHLC a songja atum aphan lapuson aning kibido lapen nang kajin sodo alang litum nilitum aphan ong dung arat atum nilitum aphan nang kipu alam the nilitum pini nang litum aphan ke thanji nilitum aphan nang kipu lapuson hello nang litum labang so kache song along ing ton kokak na sang kokak na nang litum lak det na pusi ki ong dung arat atum nilitum aphan ning kibi setame labang so ning kibi nang litum aphan nang kachiki bangke mesen alam lo lasi nilitum labang so kache song mate nilitum APHLC songja tum bangke ke lak jilang po lama bangke asapta ve nilitum ko puson si kache song aprang pen ke wang boma lapo an susesi nilitum kache song bangke RDP pon thuji athema nitum non ke haya dimaklong an ledamelo lasin non labang so ke haya dimalong ke ledam pen ang hap kang pudam pa me pen nitum haladak kapal ledam pa meje phansi kabor iponji pusi nitum kadok kave APHLC along ke ja mate central committee along setame nitum kadok kave asongja po songja pipen antan nitum kache parai tanglo lasi nang nitum kadok kave APHLC arat mate karbiang long inglong aso arat do anta nang nitum asapta ning bidam nang ne lapen nilimetang a constituency MSC a constituency nilige 12 nong Polonia constituency pen haladak akar bi mate inglong aswara jasemet la hills tribe arat atuma bang alang litum phan choro pik nangji athema haladak ke langdam plo tangte kiche ke beso mate bengulia khai si a voters haladak bangke suri trok thak thak a voters bengulia tum do edlo la songbong pen karbia tuma bangke bengulia tuma phan batchot ansi dolo lasi pheri me adim lo haladak abang so constituency long bangke setame haladak akarbi mate inglong so tuma bang lapuson akaching kimelo ala pen lapuson akamatha kapang ching theklo haladak akarbi tuma bang BJP aphan mate RSS a party aphan alang litum kacherap dun aphaya bangke jumpik si nili thekdam longlo lapen pang theklo athema haladak Am Admi Party a candidate ado halake Bengali lapen ihina na thu bangke la bangke karbilo BJP sitame halake karbi puoi phi sitame alangli ke lake Bengali lo mate RSS lo alangli lasi haladak a inglong aso mate a karbi tumabang suri sipen a ber a karbi tumsi BJP phana bangke vote bangke pidun chodlo athema bengulia tumsi suri pho a bengulia tum suri pho pen athak a bengulia tum che thak daksi ihina na thu bangke Am Admi Party phan vote pilo lapen achitti ma bangke BJP phan pilo lapen haladak akaprek keche ke be khai dolang halatum pen pangrum pet si suri pho so se chot a vote si BJP a candidate abang long chot lasi Bengali avot pen loksi alangli bangke lapu anta kele damlo lapen akaprek ke be ke che khai avot pen loksi alangli lapuan
pali dam lo la pen a jerso akar bi atum kamatha kapali dam tong thek the akar bi atum alang li tum ta cherab dun lo la so joine si alang li jum hek avot pen si alang li hailo la pen itum APHLC a candidate sitame la bangke kece ke be avot pangrum re pin pen sitame BJP mate RSS a candidate along cho phodun kai ka cho phodun je phan bangke nang kilit ke sur pharohinira pak sir kevel lo la si la kadok ka ve nang ka chetodun akar bi mate inglong a so ara phan nili ninga klong pen nang li tum phan ning ching duglo la pen ninga rong piglo nang li tum la puan so se khaya phan kamatha thek jilang phan nang li tum phan a hirjume pilo la pen hala non BJP along ke ong edet akar bi tum kidun bomlang hala tum ta non lan ningkan phok alang li tum alang li BJP candidate phan pahai delo la pahai det poi phisitame alang li tum ta la ningkan phong bong ku puson si kiduk kisung ma alang li tum chini po la pen la chini det lo tangte la ningkan pho pleng ple aprang si alang li tum ta phobat po la ke phobat out si alang li tum ta chemat tha pen APHLC along wang thu po la pen ke wang jilang apor ho de bangke la bangso a BJP la bangso RSS phana bangke tum parem un pa me po posining thedam lo la pen akaprek racharia song atum nona bangke karbiang longang bongke ninga che thedam athaya bangke ave pin lo la bangso RSS a party phanjong si kaparem damji plo tangte isiveta to wara bangke APHLC along si nona bangke inglong so tuma bangke kacheto bangke armu ong mulo la si akapreka song pen jong hele che song I pusitame halada ka bangke thir thelo la pen un taun elo la si nang li tum la bangso APHLC song along yong si nang tum kache rap dun je phan nang kache tu dun je phan jong se ning ke hang do polo tangte nang li tum phere re pin pen therak re pin pen ni tum nang li tum phan deng pameji nang li tum wang pamenon ili tum klem rap pet na la si ni li lam the bangke puan si kang toni lo kardong